Ma mi zî nêva ez milet bixapeyna, peranê ci bigîra, bûra, birema tîyana ra şira. Mi mal da şarî, şarî zî werd rema şi. Birayê mi, bo usulê ticaretî esto. Nika rehmetîyê kalikdê xo ya ti amey mezat dîrê finî, to rehmetîya tay gêray, to va ez da bîya tucar. Ma wina nêbeno birayê mi. Ti mesela, ti se kenê, ti ewro quwetê to çend o, ti goreyê quwetê xo hereket kenê. Ewro ti şenê panc çarweyê bigîrê, ti çehar çarwarê îş kenê, ti çehar şenê, ti hîrê rê îş kenê. Wînî yo nika. Ti bol bitersî, ti kok nêşenê karê. Mesele ters nîya ki birayê, mesela bo ewro to mesela nê merdimî dayê zirar ro. De ti nika ti do şirê Anqere de merdiman bigêrê, şok ti bivînê. E ti bivînê, ti do bişê peranê xo bigîrê. Ke to çiyê xo kerdo saxlem. To eminê xo, senetê xo, çekê xo, kaxidê xo, teko kaxidî girot. Yanî no wina, tamam, wina nîyo ama bira. Ez nêşena rakewa. No wina nîyo. Yanî ti şenê nê rakewê, nêşenê ra. Ê merdimêk malê ci şo pekî senê rakewê? Yanî tiyê winî qiseyê bolê tehnenê ama. Cemaat rona û şima de mi rê tan yardimcî bê. Şima de mi rê tay musaade bikerê, hendê serrê ez a şima rê çekî yazî kera bida. No para do bideyo, ez zî zana. Ama şima de mi rê nîmeyê ci çixîz bancê. Xal Sef. Nê goşa ser merreke, Xal Sef nîme nêbirneno. Xal Sef axmaq nîyo. Xal Sef o serrano nê karî mîyan do. Lew nana to dest ama. No cemato çi rona, ez zana tî vanê nîmî bibirnê. Doxrê di gêjî bironişte. Şima de zî mi rê tay yardim bikerê. Yardim mardim çinî yo. Nê para ti kot ra anê bîya, ez şekî me nêdana. Doxrê No para mi de çinî yo. A, de bêrê mi ra bigîrê. Şima de se kerê? Ma do se kerê, ma do çimanê pê vejê. Eke Keko Murad nêqehrîyo, ez qayîl a to rê çiyê vaja. Keko Murad, ti vinde. Welle birayê mi, no qiseyê nêzanayî keno yanî. Nê qisanê xo nêzan, no cemaetî nîyo. E vana lew nana şima dest a, şima yê fina nêvenê. Ma mi bizana tî alvêro salme kenê, goşdarên bik, deqeyê vind. Bew tiya qehrê mi esto. Hiş bi, deqeyê vinde, ez qisa xo biqedîna, tiya malê ma şîyo, tî çi fit fit kenê verra. Malê ma şîyo nêza çi, ê ma mal nîyo, ê ma pere nîyo, ê ma cefa nîyo. Bew hiş bi, bew. Yaw nika ê ma zî milk bi, ê ma zî pere bi, to meke herem. Ez zî tiya tucar a. Wa ti tiya tucar ê, ti. Ez tucar nîya, se mi bimusnê. Wele bira, na saete tepîya ma nêşenê kesê ti ticaret bimusnê. Ey zî ma bimusnê, o vano.